proyek pembangunan jalan Desa Kertawangun, wilayah Dusun 1, lokasi Jalan Bapak Kamin. Wah, para pekerja. Pengecoran telah dimulai. Patok awi galarkeun. Lomba cuma kalau datang ke dengan itu bisa. Bang man dia yang sanu bae. Iya, ada di harapan ge. Nah luhur eta teh ho. Jalan deuna. Kembang ada tuh. Tak, tidur. Salah buat. Kegiatan rapat beton lokasi RT 02 RW 02 Dusun 1, volume 170 cm kali 2,12 meter kali 2,5 meter, sumber dana Banprop tahun anggaran 2021, jumlah biaya 69,3 juta, waktu pelaksanaan 5 hari kerja, pelaksana tim pelaksana kegiatan TPK.